abasuo jo adi asura rindulah lamonan den tangguang ka sia den jali kini tasuo adia jo urang jurang dalam memisahkan nan memisahkan kuning yo ame merah timbago jurang dalam memisahkan nan memisahkan bansai jo kayo gak jadi sabar butuhnya cinta orang tuonyo guru ajadinyo kasih den jalin dia oi butuh jadinyo jurang dalam memisahkan nan memisahkan kuning yo ame merah timbago jadi sabar butuhnya cinta karo dek kayo urang tuonyo guru ajadinyo kasih den jalin dia oi butuh jadinyo Oke, sekian terima kasih. Assalamualaikum.